sighting of Debbie Clumsy Ja, of is Londen. just after Kijk, 8 picknick. last night. Picnic. I came here to check on the ambulance. Ja, dat is picknick. Waarom zit hij nou zo ver weg dan? Did anyone see her after that? En waar een knipel ligt aan staan. Ja, dat is picknick, man. Picnic.